Senina rasturang meriah ukurta, bancika kita jumpa ibas kanal YouTube YKB Bahasa Karo. Sope si begiken kata di bata, si pindo gegeh, mantuhan arah toto, artoto kita. Ngatakan bujur kami man bandu Tuhan, sebab Tuhan gom perjumpakan kami ibas kanal YouTube YKB Bahasa Karo. Mindo kami ngerana kam arah gegeh kesasi badia. Segala banci iang ka erti kami. Janah kami pe banci dalankan kebenaran katandu. Reh kami mindo penampat ibas gelar Tuhan kami Yesus Kristus. Amin. Kata di bata si sekman banta wari enda, ibuat ibas surat wasiat si erjudul perjumpaan di bata ras manusia. Ibuat ibas kitab Keluaran 10 siwah ayat 10 siwah B 25. Si jadi palas perenungan Keluaran 10 siwah ayat 20 nina bagenda kata Tuhan. Tuhan nusur ku ancuk-ancuk dalam Sinai. Janah idilona Musa reh kuce. Reh Musa nangkih. Senina rasturang perpulungan kekelengan Tuhan Yesus Kristus. Tentu pernah si begi ungkapan ertepuk sebelah tan. Biasana ungkapan enda ipakekan guna gambarkan keleng ati si laralu. Anu bagegia si tuna ungkapan enda pe bancika ipake guna hal-hal si debanna. Kerina hal si muhuli adilai aloi entah pe laralo alupas banci igambarkan alu istilah ungkapan enda. Perjumpaan di bata ras Musa igambarkan alu tuhu-tuhu muhuli ibas pengogenta sekali eda. Di bata git nusur ku deleng Sinai ras nenahkan Musa guna nangkih ku datas. Perjumpaan jadi gambaran karena proses keselamatan si lakukan di bata man manusia. Bagepe kuga kita manusia arusna ngaluisa entah pe ngeresponsa. Senina rasturang di bata si maha sempurna git menyatakan dirina man manusia si erdosa ras terbatas. Tindakan si bagi rupana desken wujud kesediana guna peteruk dirina guna manusia. Musa itenahkan segelah nangkih kudatas deleng ngalo-ngalo perjumpaan enda desken gambaran karena manusia singalui tapen jabab pendenahkan di bata alupatu. Hal enda pe gambarkan perubahan kualitas geluh ku Allah ku arah si terulin. Si banci yukur arah kini patuhan ras kebadian. Di bata ibas Yesus gonusur kudoni jadi manusia. Guna nelamatkan kita ibas kini bisan ras kehampaan geluh. Senina ras turang kekelengan Tuhan Yesus, marilah kita ngalo-ngalo ia alu ertekan guna geluh ibas kegeluhan simbaru. Geluh badia ras patuh desken ukuran guna menilai peningkatan kegeluhan ta. Kina tanah kelengati di bata la pernah ertepuk sebelah tan. Amin. Pertoto kita. Malam kal ati kami Tuhan. Maka kepeiken kelengati indu labo pernah ertepuk sebelah tan. Kelengati indu icidah kendu segelah kami labon dabuh kubas kuasa dosa. Maka mari Tuhan ajari kami guna ngalukan keleng ati indu si bagai belinna segelah kegeluhan ibas keleng ati Tuhan si banci icidahkan kami ibas kerina perbahanan kegeluhan kami. Bapa bujur ikatakan kami man bandu.
Alami kam dage kami ibas krina kesalahan kami. Segelah metunggung kami ngaloken keleng lias atidu man kami manusia. Ibas gelar Tuhan Yesus Kristus, sir keleng ati man kami, reh kami artoto man bandu. Amin. Senina rasturang, bagenda me kata dibata sisek man banta wari enda. Mindo kami ulah kita lupa guna nge-like, rasa subscribe, alu bagi kita nggo ikut pembarkan berita si meriah man kala sideban. Tuhan masu-masu. Bujur.